lamso sin kok tom nai tone khabang ta hote bu song jora nong na hainoi lamjok soga ta hote bu song sungta phai sok paja khwai hangor ni mohor sarakan ni sungta phai sok paja ta hote bu song tin joton saiman no tini oro buba garan lukutum panda tini oro na naithok ke oro tini buba garan ni banarok tini oro kaija tei kebama borok oro lukutum borok kebama getaring borok nai tei oro kebama lukutum pandawo je sini ti prasan cultural dress suboi omai kana kebama borok phai sok paja hasal borok phai sok paja singmang hange oro ni bujug borok bai bo sing kok sam ni chai tong nai mambleti sana koina yang phaina bagai borok asike khoboi Sari gadi. An bumung sopna de berma. Pulang sing namu songo. Tini orang besar lukutum besar rogno besar borok gathering no titam sana. Emne kai gathering 30 ko 50,000 ni songo mo khai tongo. Topane ko tak philo phai kisi sai mane ground no phai ke kesi. Ke bo jaga ni borok phai ke oro tini. Mo to tinta bidan sabha kendro ni jotono tongo oro all. Telamra Krishnapur ama jotono mix khai tate Kolanpur. Inke buku no te sing namu songo tabo tibaraso joto no tabo buba garan thancha ni ya priseu joto thang tong bayo inke u jaga tabo je buku je patar koina bo BJP ni bana romka inke BJP ni bana roma ni ya golo bo to agi tibarasan bagi bo khorang jiri khoka tibarasan bagi bo thiri mano omai nete bo Delhi thangi bo tiparasor no bo hajar borok tlangi bo Delhi tlangi bosta sumri oi inke yakla karya oi omai ke lama himboto kharika inke khorang siri laika inke tabuk bo BJP ni bana romoi botam tiparasor no botam ure pore re khaina thangi tong omno tei ningtam kokphiro mungrinai Amun to tui bo am to tam hin chanai am to bini kaisa ব্যক্তিগত ko mane to phana sung khai to chaja yana ngo chin tiprasa ni ko na kha hamkranya na kha ke to mo ekdom chaya kong no ta himba sung joto si thanchang na nango o thanchani bisingo si bo mo hai orai pore khai tong ke chin jor te to sung chaja yana Gete sing namu songo tabuk je buhuk juk je padal koina tabuk bo BJP ni bana roman ya gulo 2023 song mariwo bo BJP bai bo LN sangai thang tongo hinke norata manchu 2023 song mariwo sabo keplaing nai tibra motada keplaing nai omonoti nang tamo kokphira muri nai Amun tui ba ta ba jung tiprasa ro ba joto na thanta sing thongma ba jung chin tiprasa chino thancha chin grata tipra len no man thu hili jung kha khayo ta phan chung ko jung joto na thanchang lai tolo ta boste Inke tini oro naroi moto mugi tini sap phai sok pai nai Chini honorable AM khanai Suhel Deparma tai chini sar Komal Koloi tai chini borong ganang Sarchi Choranjon khanai bela hambai bujok sin kok tuma o jorar ma pakai Parking juno je in charge tongnai